Günaydın sayın seyirciler. Sizlerle yine bir pazartesi sabahı birlikteyiz. Bugünkü gündemimiz makine sektörü ve Turkuati Vizyon Turu. Ve konuğumuz İnan Makine Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tunay Tuşçuoğlu ve İnan Makine İş Geliştirme Müdürü Adnan Edizcan. Hoş geldiniz efendim. Hoş Nasılsınız? bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sizler Efendim nasılsınız? çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü programımız diğerlerinden farklı. Diğerlerinde tek tek konuklarımızı alıyorduk. Bugün İnan Makine'de iki konuğumuzu birden aldık. Çünkü sektörünüzde de ciddi anlamda bir iş geliştirme çalışmaları yapıyorsunuz. Bunu direkt uzmanından, direkt yöneticisinden. Sizde de işletmenin stratejileriyle ilgili, işletmenin geleceğiyle ve vizyonuyla ilgili ilgili sektördeki sayın şirket yöneticilerine sizin engin bilgilerinizden faydalandırmak isteriz. Ayrıca biliyorsunuz ki makine sektörü ciddi anlamda Türkiye'de hem ihracatta önemli bir payı olan bir sektör. Bu sektörün içerisinde değişik kalemler var. Yani kompresöründen tutun da iş makinelerine kadar. Siz sadece bu iş makineleri alanında çalışmalar yapıyorsunuz. Biraz şirketinizden bahseder misiniz? Şu an kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanımak isteriz. Sayın seyirciler de tanısınlar. Tabii ki memnuniyetle. İnan Makine 1970 kuruluşlu olan bir firmadır. Şu anda bünyesinde 300 tane personelle çalışmakta. 10 tane de mühendis arkadaşımız görev yapmakta. Ana fabrikamız İstanbul İkitelli'de. Ayrıca İstanbul Anadolu yakası, Ankara ve Antalya ve Burdur ve Bulgaristan olmak üzere şubeleri olan bir firmayız. 1970'te kurulmuş olmamıza rağmen 2003'e kadar olan dönemde özellikle bu hidrolik kırıcı parçaları üretirken 2003'ten sonra uzmanlaştığımız bu konuda kendi markamızı ve kendi kırıcımızı yapma niyetiyle yola çıktık. Evet. Ve şu anda bu model ilk başladığımızda 5-6 model makinamız var iken şu anda 100 kilodan 7 tona kadar 25 değişik model yarattık. Ve tamamen Türk markası olan MTB adıyla hiçbir patent almadan bunu kendi imkanlarımızla başardık ve bu yolda da markalaşma adına rakiplerimizle ciddi anlamda fark yaratan, üstün özellikler olan bir ürün geliştirdik. Ve bunu da dünyanın değişik ülkeleri, özellikle Almanya, İsrail gibi Avrupa'da söz sahibi ülkelerde de ciddi anlamda talep alıyoruz. Ve bunları tanıtıyoruz. Son geçtiğimiz dönemde de bu yakın bir dönemde Bauma Fuarı'na katılmıştık. İlk katıldığımız dönemde Türkiye'den 10 firma katılmışken son bu yıl olan Bauma Fuarı'nda da 125 Türk firmasının Çok katılması güzel. Bu sektörde bizi gururlandırıyor adeta. Sevindiriyor, gururlandırıyor ve Türkiye'nin de ciddi anlamda 2023 vizyonu çerçevesinde ve uluslararası arenadaki artı puanları çerçevesinde sektörde buna paralel hareket etmesi, şirketlerin paralel hareket etmesi istenen hedefe kolaylıkla ulaşılabileceğini gösteriyor. Evet. Peki sizin özellikle ürünlerinizle diğerlerinden ayıran temel özellikler neler? Bu konuyla ilgili nasıl bir iş tasarımı yapıyorsunuz? Nasıl bir müşterilerin ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz? Sizin diğerlerinden ayıran temel özellik nedir? Önce böyle bir genel çerçevesini çizip uluslararası firmalarla kıyasladığımızda MTB'nin farkı nedir diğer firmalara göre? Evet. Onu da şöyle başlamak isterim. Biz işte 2003 yılında MTB markasıyla üretime başlamadan önce hidrolik kırıcı yedek parçası üreten bir firmaydık ve aynı zamanda birçok markaya da servis hizmeti veriyorduk. Bundan dolayı çok ciddi bir tecrübemiz vardı. Evet. Diğer rakip firmaların ürünlerini de değerlendirme şansımız oldu. Müşterilerimizle servisten dolayı, servis hizmeti vermemizden dolayı çok ciddi görüşmelerimiz oluyordu. Müşteri taleplerini değerlendirdik ve buna göre yola çıktık. Neler önemliydi? En önemlisi bir kere müşteri
verimli bir kırıcı kullanmak istiyordu. Yani kısa sürede bu işi yapmak istiyordu. Az yakıt tüketmek istiyordu. Kırıcısının uzun ömürlü olmasını istiyordu. Bu gibi talepler vardı. Ve biz de bunları karşılayan ürünler ortaya çıkarttık. Yani birim zamanda daha fazla iş üreten, yakıt sarfiyatı daha az olan ve parça ömrü daha uzun olan ürünler. Çünkü hidrolik kırıcı darbeli bir kırıcıdır. Ve servis hizmetini zamanında vermez iseniz işin sürekliliği olmaz. Evet. Burada o zaman bir parantez açalım. Sizin söylediklerinizle ana vizyonumuz çerçevesinde bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. Diyalektik bir ilişki kuruyorum. Evet. Siz bir prosese fayda ve değer üretmek üzere bir ürün üretiyorsunuz. Evet. Ve o proseste bir denme işlemi var. Bu denme işleminde herhangi bir aksaklık çıkması durumunda anında servisiniz var. Aynen. Ve bunu tamamlıyorsunuz. Aynen. İşi bitirmek üzere. Yani bir işportacı zihniyetiyle veya bir tüccar zihniyetiyle ya ben sana verdim şimdi servisinle mi uğraşacağım? Ben yeni bir ürün başka bir müşteriyle ilgileneyim yerine direkt mevcut müşterinizin yaşamını kolaylaştırmak, tedarikçinizin yaşamını kolaylaştırmak adına çalışmalar yapıyorsunuz. Aynen. Turkuaz'in de istediği zaten sürekli ve sürdürülebilirlik anlamında bu sizin ürünlerinizin marka olması konusunda müşterilere cevap vermenizi istiyor. Bu örnek alınacak bir çalışma. O yüzden konuşuldukça şirketlerinizden belki bahsediliyor ama Türkiye'de de bunlar örnek alınması gerekiyor. Evet. Yani bugün baktığımızda birçok şirketlerin bir başka firmayı tercih etmemesinin nedenlerinden bir tanesi, en büyük nedeni fiyat zannederiz ama en büyük nedenlerinden bir tanesi satış sonrası hizmettir ve servistir. Evet. Buna dikkat etmek gerekiyor ki karşındaki gözlerinde dolar işareti belirmiş bir kişi değil, o bir insan, bir değer, bir servis, bir iş ortağı gibi görüp ona daha fazla ne verebilirimi düşünebilmek lazım. Tabii bunu da ilgili müşteri suistimal etmemeli. Verdikçe daha fazla ne vereceksin bedava dememeli. Evet, çok güzel gidiyor. Peki efendim, Türkiye'de bakıyoruz, delici deyince veya düzleyici deyince akla MTB geliyor. Evet. Türkiye'deki bu gelişme... Kaya kırıcı dersek çok efendim? daha hidrolik kaya kırıcı dersek Yani, delici biraz şimdi biraz işin terminolojisi açısından beni bağışlayın. Evet, estağfurullah. Delici başka bir ürün de o yüzden. Başka bir ürün. Başka bir ürün ama Evet. delici seyircilerimiz bilir, biz de hani daha zihinde kalıcı olma üzere böyle bir teyit geçiş yapıyoruz araya. Şimdi sizin ürünlerinizle ilgili baktığımızda Türkiye'de imalatçı olan çok fazla firma yok. Evet. Merdiven altı çok. Evet. O da Onlar ayrı da- bir... Çünkü bu makineler Evet. yapma aşaması oldukça titiz, kalite bilinci, üretim takibi, planlama gibi bir de proseslerde değişik talaşlı işlem, ısılı işlem, ham madde seçimi, bunları bir bütün olarak oluşturup müşteriye verme noktasında ve bütünün verimliliği konusunda çok ciddi çalışmalar gerektiriyor ve çok büyük de riskler içeriyor. Evet, buna maliyetine giriyorsunuz. Köyden indim şehre, kurdum şirketimi anlayışıyla herkes işte girişimci olması çabası içerisinde ya da sermayedar ya da patron görüntüsü olması içerisinde. Yani sırf bazıları da patronluğu, girişimciler hani bana patron desinler, bir sivil toplum örgütünde bulunayım, bana protokol yapsın desinler diye de patron olanlar da ayrı bir segment. Ama bir de işte ben piyasayı karıştırayım, piyasadaki prosesi bozayım, merdiven altında 10 liralık malı elektrik kaçak, su kaçak, işçi kaçak, şu kaçak, bu kaçak yapayım. 10 5 liralık liraya malı vereyim. 5 liraya vereyim. Evet. Bu bence hainlik. Yani bence Tabii ticarete bu- hainliktir. Çünkü eşit ve adil bir rekabet yoktur orada. Evet, Dolayısıyla bunu müşterilerimiz de artık ayırt ediyor. Mesela bizim sektörümüzde de bireysel çalışanlar var, bir de kurumsal çalışanlar var. Hiçbir Türk danışmanlık markasını göremezsiniz dünyada. Hep yabancılardır. Ama biz Pro Grup Uluslararası Danışmanlık Firması olarak bireysel değil, kurumsal olarak Türkiye'yi temsil edeceğiz.
ve Türk danışmanlık markası çıkartacağız dedik. Ve bireysel elinde çantacı dediğimiz bazı danışmanlar bireysel olarak ben varım, ben yoksam bu şirket yoktur diye halen devamını sürdürüyor. Her sektörde Her olduğu sektörde gibi. olduğu gibi işportacı diyoruz biz Doğru. buna. Dolayısıyla bu bizim darboğazımız. Bunu bu bariyerlerde ele alacağız. Bir diğer bariyer olarak baktığımızda enerji ve ilk madde ve malzemedeki ham madde girdiğimizdeki çok yükseklik. Buna rağmen Türkiye'de yine bir mücadele yapıp devlet sağ olsun elinden geldiğince teşvik ve destekleri veriyor ama Turkuat gibi marka gibi bazı yatırım teşvik ve destekleri de söz konusu. Bizi rakip olan birkaç tane de ülke var. Yani Evet, Japonya'sı, Kore'si, İtalya'sı, Almanya'sı. Ama gördüğüm kadarıyla Çin bu konuda çok fazla yol kat edememiş. Bunlarla nasıl baş ediyorsunuz? Evet, çok güzel bir soru yine. Tabii ki bu ham madde çok önemli seçimde. Bir de bizim hani biraz evvel de söylemiştim, bizler şey yaptık, bu ham madde ve malzemeyi titiz seçerek kendi mühendisimizle bu geçmişten gelen tecrübemizi de diğer model ve markalardan birleştirerek mükemmel bir makine yaratma adına ciddi çalışmalar yaptık ve son dönemde yakaladığımız yeni modellerimizle dünyada ve Türkiye'de ciddi anlamda bu konuda şeyler aldığımıza inanıyorum. Yani yol kat ettiğimize inanıyorum. Ve herhalde Çin bu konuda Güney Kore'yi bir şey gibi kullanıyor. Şimdi Türkiye'nin bu konuda evet asıl merkez olarak Güney Kore, Japonya eksenli bu sektör çok gelişti. İş makineleri ve aksesuarları açısından. Çin de oraya olan yakınlığını ve onlarla olan yakın ilişkilerini daha hızlı geliştirdi ama hızlı yol alamadı çünkü kendi markasını, kendi şeylerini geliştiremedi. Evet. Biz Türk firması olarak iyi sentezler yaptık çalıştığımız diğer makinelerle. Bu sentezler karşılığında kendi markamızı yaratabildik ve bence iyi de oldu. İlk pazara girdiğimiz zaman tabii Türk makina imajı o denli yaygın değildi. Bizim müşterilerimiz de hani ya siz Türk malısınız ama bizim bir çekincemiz var Türk malına karşı. Biz bunu pazarda İtalyan malı ya da bir başka ülkenin malıymış gibi verme yönüne tercih ettiler. Ama bu birkaç yıl içinde makinede çalışıp performans ve üstün özelliklerini daha yakından tanıdıktan sonra tekrar geri döndüler size. Tekrardan evet, zaten bizim malımızı kullanıyorlardı ama bunu Türk malı olarak lanse etmiyorlardı. Çünkü Türkiye'nin makine sektöründeki o dönemde dünyadaki imajı çok da iyi değildi. Dolayısıyla bunu Türkiye'den alıyor fakat altına Made in İtalya yazıyordu. Ama bu dönemde bizim makineleri kullanıp belli güvene, belli performansı gördükten sonra gönül rahatlığıyla artık bu Türk malıdır. Türk malı bir makine kullanıyoruz diyerek satış ve organizasyonlarını bu şekilde yapılandırdılar. Çok güzel. Bu demek ki bizim biliyorsunuz işletmelerde bir markanın oluşabilmesi için vaat ve güven olması lazım. Bu vaat ve güvenin arkasında da bir ürünün olması gerekiyor. Tabii. Ve biraz önce de sizin de bahsettiğiniz gibi servis olması lazım. Mutlaka. Bu süreci, bu prosesi siz zihninizde bir stratejik anlamda tasarlayıp işletmenin nereden, hani nereye ve nasıl gideceğiyle ilgili stratejik planlar da oluşturuyorsunuz bildiğim kadarıyla. Tabii ki. Ve burada diyorsunuz ki ben tek işte yoğunlaşıyorum gördüğüm kadarıyla. Evet. Ve burada kırıcı, düzleme Evet, gibi biz aksesuar ve makine ve aksesuarları ile ilgili o çalışmalar konuda, yapıyorsunuz. evet, Bu konuda da spesifik anlamda Türkiye'ye çok ciddi de girdi sağlıyorsunuz. Bugün baktığımızda her ne kadar tehditler olsa da bununla ilgili mücadeleler yapıyorsunuz. Bu şunu gösteriyor. Bunu siz hani yapıyorsunuz. Siz tabii ki iyisiniz de diğer sektörlerde de mücadeleciliği satır arasını vermeye çalışıyorum. Yani
bu iş olmuyor. Nasıl olsa bırak bu işi inşaata gir. İnşaat olmuyor, tekstile gir. Tekstil olmuyor, işte kanalizasyon temizleyici işlerine gir falan gibi. Anlatabildim mi? Bu biraz şey oluyor. Biraz doğru. böyle tuhaf bir varlık gibi bir girişimci gözükmeye başlıyor. Tabii ki paranı, sermayeni en iyi karlılık nereden getiriyorsa değerlendireceksiniz ama amaç orada fayda ve değer oluşturmaksa işinde odaklaşarak biraz da makro bazda Türkiye'yi düşünerek bir yerlere çıkarma konusunda biraz sabırlı olmak lazım. Yani o zaman girişimci marka olabilmesi için uzun ince bir yolu ve sabırlı yolu tercih etmesi gerekiyor. Bu konuda bu çalışmalarınız gerçekten örnek teşkil eden çalışmalarınız. Biraz da 2012'den bahsedelim. 2012 biliyorsunuz Türkiye içinde yeni atılımların gündeme gelmesi, işte kentleşmeler, işte uluslararası arenada yani bir de Allah göstermesin ama bir takım politik istikrar olaylar, savaşlar falan vesaire sektörde de bir şey yarattı. Yani bir fırsat yarattı ama tabii istemeyiz yani dünyadaki böyle bir karışıklığı. Ama kentsel dönüşümü isteriz tabii. Evet. Bu diğer sektörleri de tetikliyor. Tabii ki bunun da fiktif olmaması her zaman her yerde de söylüyoruz. Yani fiktif olan bir şey bugün belki zarar vermez ama belli bir süre sonra sizin önünüzde çok ciddi engeller ve sorunlar çıkartabilir. Bugün mortgage yasasında, mortgage krizinde olduğu gibi. Dolayısıyla kentleşmede sayın müteahhitlerimize, inşaat sektöründe olanlara da şunu söylüyoruz. Yani 50 liraya mal ettiklerini 1 milyon dolara satma bir beceri değildir. Bu fiktiftir. Dolayısıyla yarın öbür gün aynı tekstilciler olduğu gibi onlar da önce hamur arabalarını, evlerini, katlarını satıp sonra bir yerde çalışmak zorunda kalırlar. Bu Türkiye'ye zarardır. Yani 50 liralık bir şeyi 1 milyona satamazsın. Bu ekonominin de şeyidir yani tamam belki 100'e satarsın, belki 70'e satarsın ama dolayısıyla bu kentleşme sonucunda şu an inşaat sektöründeki hareketlilik de tabii ki sizin sektörünüzü tetikliyor. Tabii ki. 2010 bildiğim kadarıyla 2011, 2012, 2010-2011'de ciddi bir artış var sektörde. Evet, %40'a varan. Geçen sene %13. Doğru. Bu sene de hedefiniz daha doğrusu derneğiniz tarafından açıklanan %10 civarında. Evet. 2012'yi siz nasıl geçirdiniz? Yani biz de aynı şekilde yine %10 bir ciro artışıyla geçirdik ve bizim hani 2013 olarak da beklentimiz en az 2012'nin verilerini belki %2-3 artışla 2013 olarak tekrarlamak olarak düşünüyoruz. O zaman büyüme. Tabii ki. Tabii. Sürekli ve sürdürülebilir büyüme. Bu rakam, bu çerçevede %10, 12, 15'e kadar olan şey süreklilik arz ediyor. Bunun daha yüksek oranlarda olduğunda o büyüklüğün sindirilmesi, o yapının oluşturulması, şirket içindeki yeni pazarlar, yeni iş, yeni ürünlerin geliştirilmesi daha önem arz ediyor. Çok önemli bir konuya değindiniz. Türkiye'deki en büyük şirketlerdeki listenin içerisinde yapılacak işlerde atlanan iş geliştirme. Mevcut sektöre göre işlerin veya ürünün geliştirilmesi. Bu konuda benim çok az firmalara rastlıyorum. Rastladığım olmayan firmalara da ilk yapacağınız iş diyorum, iş geliştirme, ürün geliştirme, Ar-Ge çalışmaları. Ya hocam diyorlar bunlar gider nasıl? Peki diyorum bir gecede bir yapmış olduğunuz özel harcama ya da bir yüksek benzin tüketimi yapan arabanıza bir bedel ödüyorsunuz. Olacak tabii. Evet. Kişisel harcamanız bu, sizin karışamayız. Ama şirketinizin de benzini Ar-Ge. Evet. O tükendiği zaman almanız lazım. O nasıl gider değilse arabanın gitmesi için Ar-Ge de bir gider değildir, bir yatırımdır. Sizi bir yerden bir yere ulaştırır. Web şirketlere şunu öneriyoruz. Ya dolmuşluğu tercih edeceksiniz. 2'de 1 duraklarda duracak, yolcular alıp indirecek, bindirecek, sonra geri geleceksiniz. Ya da bir uçak kullanacaksınız, tarifeli. İstenilen hedef belli, saati belli, biniş iniş saati belli. Onu araç kullanacaksınız. O yüzden işletmenin stratejisi ve araçları belli değilse, Ar-Ge gibi de iş geliştirme gibi birimleri de olmazsa, yani bu işi böyle hani bakkal dükkanındaki tezgahın başında durmak gibi bir şey bu yani. Evet.
Yani 2 kere 2 4 bu gözüküyor. Sizin iş geliştirme konusunda piyasada ne oluyor, neler yapılıyor, buna göre nasıl modeller çıkartılıyor diye ciddi bir Ar-Ge ve iş geliştirme çalışmalarınız var. Doğru. Biraz daha açabilir miyiz iş geliştirme çalışmalarını? Şöyle anlatalım. O zaman biz tabii ki lokomotif ürünümüz hidrolik kırıcı. MTV markasıyla ürettiğimiz hidrolik kırıcıydı. Fakat biz daha sonra bunun ürünlerimizi çeşitlendirmeyi, çünkü hidrolik kırıcı biz ataşman olarak geçiyor. Yani bir eklenti, bir makineye bağlı çalışıyor. Bunun yanında farklı ataşmanlar da var, özellikle dünyada kullanılan. Biz bunları geliştirmek üzerine çok ciddi bir Ar-Ge bölümü çalışmaları yapmaya başladık. 2008-2009 yıllarından itibaren başladık biz bu çalışmaları yapmaya. Mesela ilk yaptığımız çalışma 7 tonluk kırıcıydı. Dünyada sadece 3-4 firmanın üretebildiği bir üründü. Ve biz şu anda o dünyadaki 4 firmadan biriyiz bu 7 tonluk kırıcıda. Öyle 4 diyeyim. firmadan bir tane, Evet, çok önemli. dünya Türkiye, çapında yani, evet. Bunu da sizin mühendisleriniz, Ar-Ge Evet, çalışmalarınız aynen, çerçevesinde ortaya koyduğunuz ürünlerden bir tanesi. Evet. Ve ondan sonra bu sefer bu kentsel dönüşüm süreciyle ilgili yatırımlara girdik ve Ar-Ge çalışmalarına başladık. Bina yıkımında kullanılan işte yıkım makasları diyebileceğimiz, öğütücüler diyebileceğimiz ürünler. Çevreye de zarar vermeden yapılan Tabii bir ki. çalışma üzerine. Tabii ki özellikle bu yıkım makasları ve öğütücüler ve grapple dediğimiz ürünler, bu tür ürünler yıkım esnasında çevreye minimum zararla bu yıkım işlerini yapmayı sağlayan ürünler. Geri dönüşüm de Geri sağlıyor. dönüşümü de daha kolay sağlıyorsunuz. Çok bir de güzel. Yani hem çevreye koruyucu bir etkisi var, hem de yıkım esnasında biliyorsunuz büyük şehirlerimizde binalar birbirine çok yakın. Bu tür binalarda patlatma yöntemini kullanamazsınız. Evet. Ancak bu tür ürünlerle yıkım yapabiliyorsunuz. Evet. Biz de bu tür ürünlere, bu yatırımları, Ar-Ge çalışmalarını yaparak neyi sağlıyoruz? Hem bir kere ülkemize bir katma değer yaratmış oluyoruz. Hem rekabetçi ürünler meydana getiriyoruz. Bir avantajını daha söyleyeyim ve bu örneği özellikle vermek isterim ben. Yaklaşık ben bu sektörde şu anda 16. 17. senem yani. Çok güzel. Yani ilk yılları hatırlıyorum. Mesela bir rakip bir marka Türkiye'de belli bir örnek olarak vereceğim. Mesela atıyorum 40 bin euroya satılıyordu. Şu anda biz aynı değerdeki bir ürünü ülkemizde 16-17 bin euroya satıyoruz. Çok ciddi. O aynı marka da Türkiye'ye şu anda 40 bin euroya satmıyor. Fiyatı Yani düşürdü. 25-26 bin eurolara satıyor. Eğer siz rekabetçi ürünler yaratırsanız ülkeniz kazanıyor. Ülke ekonomisi açısından da Evet. değer üretmeniz söz konusu olabiliyor. Bunu müşterilerinize servis olarak, fiyat olarak da sunuyorsunuz. Aynen. Bu ciddi bir şey. Yani bunu kelimelerle ifadesi, Tabii, yani tabii. tüyleri insanın ürperiyor bu konuda. Aynen. Yani girişimci baş tacı ya. Yani geliştirici baş tacı olmalı. Yani insanların bence hani kendisini aşağı çeken küçük insanlardan sıyrılması gerekiyor. Yukarı çekecek büyük insanlarla birlikte olması lazım. Türkiye'de yukarıya gidiyor. Dolayısıyla yukarı giden insanlarla birlikte hareket etmekte 2023 vizyonunu çok sağlıklı bir şekilde gerçekleştireceğini düşünüyorum. Evet. Bazı küçük insanlar vardır. Olur olmaz küçük şeylerden olay çıkartır, büyük resmi kaçırır. Yok o niye onu yaptı, yok niye şunu yaptı, niye geç kaldı, niye erken çıktı, niye evi pisledi, niye camı silmedi falan vesaire. Evet. Ya bırak. Bırak ileriye git, dikiz aynasına bakmadan ürününü geliştir. Müşterine katma değer oluştur. Müşterinin prosesine fayda ve değer oluştur. Bu konuda ihracatımıza bakıyoruz. Sektörle ilgili makine ve aksamları konusunda Ocak-Nisan 2012'de 1,7 milyar dolar. Ocak-Nisan 2013'te 1,8 milyar dolara doğru çıkıyor. Ve %9,7'lik yaklaşık bir artış var. Doğru. Kim tutar size? Devam ediyoruz. Yıllık 5,1 milyar dolardan 5,4 milyar dolara çıkmış. Şimdi sizin hani kimin serveti bu? Ben cebime koyduğum, aldığım araba, yattığım yatak, kullandığım malzeme nereye götüreceğim? Bir yere kadar. Ama ülke kazanıyor.
Evet. Önceden savaşla kazanıyorduk ülkeleri. Şimdi ne yapıyoruz? İnsanların kaliteli yaşamı oluşturabilmesi için ihracatını artırmak, söz sahibi olabilmesi için milli gelirini artırmak, gayri safi milli hasılasını artırmaya çalışıyoruz. Bakın puanımız birdenbire nasıl BA artı 3'e çıktı. Evet. Bu ne demek? Kim yaparsa yapsın. Önemli değil. Önemli olan Türkiye'nin Çanakkale'de kazandığı zaferi masa başında kazanabilmek. Kimsenin burnu kanamadan. Doğru. Bu anlamda bakıyoruz şu an Turkuaz'e geldiğimizde yani şu an toplamda 153,4 milyar dolar ihracatımız var. Hedef ne? 500 milyar. Ama bizim her programda bahsettiğimiz ihracatımızın kilosu şu an maalesef düşük. 3,5 dolar. Almanya'nın 4,5 dolar. Evet. Dolayısıyla ben şu anki ihracatla eğer katma değeri yüksek olmuş olsaydı 400-500 milyarı yakalamıştım, milyar doları. Turkuaz'e bakıyoruz. Turkuaz'de en son 90 firma, 103 tane marka var. Ve sektörünüzde de bir Sanko gözüküyor. MST ile ilgili. O da iş makineleri. Doğru. Hidromek gözüküyor. Evet. Ama bakıyoruz tekstile, mobilyaya almış başını gidiyor. Siz niye yazsınız? Şimdi bu güzel bir soru. İş makineleri sektöründe daha çok ham madde ile ilgili, yan sanayi ile ilgili ülkemiz yeterince gelişmediği için bazı ürünlerin çok önemli bu. özellikle ham madde ve yan sanayi özellikle hep dışarıdan ithal etmeniz gereken ürünler var. Bundan kaynaklı olarak da günümüze kadar gerçekten çok yavaş ilerledi iş makineleri sektörü. Hep ithal ürünler aldık. Sürekli ithalat yaptık. İşte bundan dolayı da bir bedel ödedik. Ve bu bedelin karşılığında ciddi bir para kaybımız oldu. Evet. Çünkü ithalat yaptık. İhracat yapamadık yani. Zaman içinde, süreç içinde işte bazı girişimcilerimiz işte Hidromek gibi, MST gibi, İnan Makine gibi firmalar neyse ki bu işe Gönül baş koydular. Evet. diyelim. Gönül koydular. Ondan sonra Türkiye bir şeyler yapmaya başladı. Ve bunu da yani öyle bir rekabetçi ürünler yapmaya başladılar ki bugün yani gururla söyleyebiliriz bunu da yani. Biz İnan Makine olarak şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl 2012'de ihracatçı birlikleri tarafından makine dalında en çok ihracat yapan 7. firma olduk. Ödül aldınız bu Ödül konuda. aldık, evet. Harika, çok güzel. Yani- Bunlar belki bir sembol ödül ama Tabii ki. diğerlerini Onur düşünmesi ediyor en azından. Bizim için gurur onurlandırıyor. meselesi. Yani yoksa Turkuaz'de de bir skor aslında. Evet. Ama asıl o süreç içerisindeki iyileştirme ve geliştirme çalışmaları. evet. Turkuaz alan firmalara devlet diyor ki bendensin. %50 sana hibe yapıyorum. Ama diyor vizyoner bir bakış açısı istiyorum senden. Yani küçük şeylerle uğraşma. Kararını ver, masanın yumruğunu masaya vur ve de ki 2023'e gideceğim. Evet, hedeflerini Geliyor musun, oluştur. gelmiyor musun benimle? Var mısın, yok musun? Masanın bu tarafını 2023'e geçmek isteyenler, bu tarafına 1831'lere gitmek isteyenler, hatta cilalı taş devrine doğru gitmek isteyenler grup da olabilir. İş yapmama uzmanları gibi, sorun çıkartma uzmanları gibi. Ama şuraya geçenler 2023 hadi ileri, dikiz aynasına bakma. Dolayısıyla Turkuaz diyor ki süreçlerinizi 2023'e değil 2070 hangi yıl olursa olsun süreçlerinizi öyle bir iyileştirin ki ya ikide bir vitesi geri çekmeyin. Rekabetçi olun. Rekabetçi Evet. olun. Çalışanlarınızla, yöneticilerinizle, ailenizle birlikte hareket Takım ederek oluşturun. küçük şeylerle Evet, uğraşmadan büyük Çok şeylere, büyük resme bakarak ileri gidin. Nelere bakıyor? Stratejik planlama. İnan'da bakıyoruz stratejik planlama çalışmalar var mı? Var. Tabii. Devam ediyor. Devam. Tedarik zinciri yönetimi, müşterinin ihtiyacının tespit edilmesinden karşılayana kadar tüm süreçler. Şimdi diyorsunuz ki müşteri ve sektörde değişiklikler var. Kentsel dönüşüm. Ben ona göre ürün geliştiriyorum. Ürün geliştirme. Marka performansı yatırımlar yapıyorum. Bulgaristan'da bile diyorsunuz ki şubem Evet, var. şubeler açıyor. Finansal yönetim devamlı ben sermayemin üzerinde olay gözetimim. Marka performansı yine aynı şekilde. İnsan kaynakları iyileştirme çalışmaları içerisinde düşünceleriniz var, çalışmanız devam ediyor. Bunun yanında yönetişim ve bilgi sistemleri, kurumsal yönetim. Bunları istiyoruz. Zor bir şey değil ki. İkide bir bu evrağı yazdığın zaman tekrar bir kaydet, bunu tekrar kullan diyor. Atma çöpe. Evet.
Bu bakımdan sizin de gördüğüm kadarıyla iş gelişiminin yanında kurumsal anlamda da gelişmeler söz konusu. Stratejik planlar, tek iş yoğunlaşması, rekabet stratejilerinde verdiğiniz önem, hız, farklılık aldığım satır arasında burada konuşmalarınızdan. Bir de maliyetli liderliği yapıyorsunuz. Bunun farkında olarak yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yani bu ne demek? Bizim generic stratejimizde diğer rakiplerinize göre kendinizi ayırmışsınız demektir. Bu bakımdan biz sizi Turkuaz'da görmek istiyoruz. Ve bunu tüm çalışanlarınızla belki buradan programdan ayrıldıktan sonra 2023'e geçmek isteyenler bu tarafa, 1831 hatta Cilalı Taş Devri ile ilgili düşüncesi olanlar da bu tarafa deyip masaya vuran yöneticilersiniz. Zaten özellikle bu siz başkanımız olarak. başladık. Evet. Ve şu anda bu Neler aşamaları... yapıyorsunuz? İşte bununla ilgili hep beraber çalışmaların altyapılarını oluşturduk. Personel seçimleri, personelin eğitimleri, ürünlerin alınım aşamaları, satın almadaki titizlik, onun prosedürlerinin Üretim süreçleri, pazarlama oluşturulması, süreçleri. planlama süreçleri. Bu süreçler tabii kolay da olmuyor ama bir aşamada başlandık Başlamak en azından. bitirmenin Evet. yarısı demek. Şimdi tabii ki sayınızın artmasını diliyoruz. Program da heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Konuyu açıyor. Dolayısıyla sizin sektörde önerileriniz, tavsiyeleriniz bir vizyoner bakış açısı olarak Turkuaz vizyonu çerçevesinde de, yani her seferinde de tekrarlarız ve tekrarlamaktan da bıkmayız ve her seferinde her yerde de söylerim. Türk malı imajını yurt dışında artırabilmek, ihracatımızı artırabilmek ve küresel bir hale, küresel rekabet edebilir hale gelebilmek için önerileriniz neler? Sektördeki bu işe yeni başlayan, devam edenler açısından. O merdiven altı olanların zihinlerinin kolay kolay değişeceğini zannetmiyorum. Onlar da değişir ama herkes öğrenir. Bazıları geç öğreniyor. Bazıları 1842 yılda öğreniyor. Bazıları da 5 saatte, bazıları da 10 dakikada öğreniyor. Dolayısıyla sizin önerilerinizi almak istiyoruz sektöre. Şimdi zaten ülke olarak bir vizyon koyduk. 2023'e Evet. bir hedef koyduk. Tabii bu hedefle beraber belli altyapıların oluşması gerekiyor. Sektörlerin belirlenmesi gerekiyor. Bunun için makine sektörü hakikaten önemli bir sektör. Bununla ilgili de tanıtım faaliyetleri de yapıldı. Çünkü hakikaten Türkiye makine sektöründe dünyada çok tanınan, bilinen bir yeri yok. Daha çok tekstil ağırlıklı bilinen bir ülkeydi. Bunun altyapı çalışmaları nedir makinacılıkta? Kullanılan şey tekstilde kumaş ya da iplik ise şeydeyse makinedeyse demir ve çeliktir. Bununla ilgili altyapı ve çeşitlendirme çalışmaları yapıldıktan sonra eğitim, mühendislik çalışmaları da buna ilave edildiğinde Türkiye'nin önünün bu konuda şirketimizin aynı şekilde, yani bunu son teknolojiyi takip etmek ve şey olarak görüyorum, buna uygun, bu teknolojiye uygun personel, eğitilmiş personelle de desteklenmiş bir şekilde ham maddede bu işin içinde harmanlandığında gerek şirketimiz olsun, gerek Türkiye olsun, önünün Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle yerinin, lokasyonunun da O fırsatlar bu içerisinde, fırsatları iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Özellikle Orta Asya ülkeleri, Orta Doğu ve Rusya ve Balkanlar olarak baktığımda Türkiye'yi hani bu vizyonda 2023'te durdurulamayacak, ciddi ataklar yapacak. Zaten başlayan bu atakların ciddi verimler, meyveler vereceğini, Afrika'da ve işte dünyada sesinin çok daha fazla duyulacağına ben bütün kalbimle inanıyorum. Biz de aynı şekilde katılıyoruz konuya. Sizin özellikle iş geliştirme şirketlere önerileriniz neler olabilir? Benim öncelikle önerim bir kere Ar-Ge yatırımı yapmaları kesinlikle ve
Yani hangi sektörde, hangi konuyla ilgileniyorlarsa onunla ilgili çok ciddi ürün ve pazar araştırması yapmaları ve bunları birleştirip rekabetçi müşteri talepleri, özellikle bir de müşteri talepleriyle bunu birleştirip Evet. rekabetçi ürünler yaratmak için çaba sarf etmeleri Rekabetçi gerekiyor. ürünler altı çizilebilir. Evet. Evet, rekabetçi ürünler yaratmaları gerekiyor. Çünkü ne kadar rekabetçi ürünler yaratır iseler o kadar başarılı olacaklar. Ne kadar